Bener nggak ya? Samperin ah. Selamat siang, Mbak. Selamat siang. Pasti Mbak penyanyi dangdut yang terkenal itu. Mbak Melinda kan? Bener? Kamu siapa ya? Bang Haji? Bukan. Perkenalan, saya Temon Irama, pengagum berat Mbak Melinda. Terima Mon, tante lagi suka banget loh sama lagu dangdutnya Melinda. Temon mau dengerin nggak? Mau, Tante. Sekalian goyangannya. Apalagi itu, lebih klop. Emang yang goyang siapa, Tante? Tante dong, Mon. Live. Goyang ngedi, goyang ngedi, goyang ya. Du, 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 du. Ayo kita bermain du. Masya Allah, Mama. Pagi-pagi udah kayak orang kesurupan. Nih, lihat nih. Mata temen mau copot, gigi temen mau copot, bibir temen mau copot, semuanya mau copot ngeliat goyangan Mama. Aduh, Dol, ini kan seni. Mama itu lagi melestarikan seni bangsa, Dol. Melestarikan seni bangsa kok, goyangnya kayak striptis mah. Itu nggak over. Ini namanya goyangan dangdut, Dol. Harus energik dong. Oh, ini namanya joget dangdut, Tante. Kirain kegatelan. Ah, kamu nih, Mon, nggak tahu seni. Ini namanya goyang capek deh. Andalan Melinda. Oh, gitu, Tante. Temen mau dong diajarin. Temon mau? Mau banget. Yuk, tante ajarin. Hah, nggak sekalian aja mah. Buka diskotik nih di rumah. Hah? Dol, kok sewot sih, Dol? Udah, biarin aja, Tante. Tadi namanya goyang capek deh. Apa petani macul, Tante? Iya, goyangan Pak Tani macul sambil capek deh. Goyang, goyang, iya. Du, du, du. Ayo kita berdangdut. Goyang, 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 iya. Udah bisa belum bukan begitu? Ya, Pak Tani macul. Begini, Mas. Goyang, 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 iya gitu loh. Ayo, goyang, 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 iya. Ternyata pakai baju begini, gue keren juga. Iya nggak penonton? Kayak penyanyi Raja Dangdut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya yang di belakang sana? Yang di atas pohon, angkat tangannya. Jatuh dong, alhamdulillah. Bagaimana kalau saya bawakan sebuah lagu lama? Apa-apaan sih lu, Dol? Apa-apaan, apa-apaan. Lu siang-siang bolong begini teriak-teriak kayak dutan aja. Lama-lama betanduk lu, Mon. Jelek-jelek gini, gue itu asuhan mama lu, tau gak, Dol? Biarin aja lah, Dol. Temon mengembangkan karirnya. Siapa tahu aja Temon jadi penyanyi dangdut top. Alah, penyanyi dangdut top apaan mah? Paling-paling topnya di kemidi puter. Kenapa sih si Abdul, Tante? Sirik mulu sama Temon. Baru Temon mau jadi penyanyi dangdut top terkenal. Emang salah Temon apa sih, Tante? Sabar, Mon. Ini salah satunya pengorbanan mau jadi penyanyi dangdut. Oh gitu ya, Tante? Udah, kamu gak usah sedih. Gimana kalau kamu nyanyi aja? Tapi Tante joget ya. Siapa takut? Oke. Juga. Dulu Wah, ini orang kayak ular kadut. Kadang melar, kadang kusut. Kagak siang, kagak malam, molor terus. Kagak bener kerjanya. Kagak-kagak aja. Nah, gue kagetin nih tidurnya. Tapi dengan cara yang sopan. Aku bukan pengemis cinta. Bang Haji, maaf Bang Haji. Bang Haji nyasar ya? Ah, nyasar dari Hong Kong. Ini gue Chris, temon. Hah? Lu, Mon? Brengsek lu. Gua kirain si Raja Dangdut. Eh, nggak taunya si Raja Nyatut. Waduh, Mon, kamu mirip Elvis Presley. I feel good. I feel good. So good, so good, gagah berani. Sebentar, sebentar. Mon, kok larinya ke dangdut? Lagian Pak RT so tau sih, nggak bisa bedain yang mana raja rock and roll sama raja dangdut. Maklum, Mon, udah tua, pikirannya udah lemot, kayak Pentium 1. Ah, Pak RT mau bukan kayak komputer. Tapi kayak mesin hitung Cina yang pakai tangan, simpoa. Tahu nggak Pak RT? Eh, Klis, walaupun pikiran lemot, tapi kan pejabat RT, atasan kamu lagi. Oh iya, Mon, kamu kok keren abis, mau show kemana? Saya mau show bareng Ordo Pak RT. Hah? Ordo. Orang waktu kali, Mon. Ah, ngawur aja. Emang apa ortu artinya, Klis? Orang tua, Pak RT. Salah. Ortu itu organ tunggal. Dreng, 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 dreng. Loh, Mon, kalau ortu apa artinya? Organ doang, gitar doang, bass doang. Ditaruh satu di atas gerobak, di bawahnya dorong-dorong. Ah, itu mah namanya orkes dorong, Mon. Ah, itu lu tahu. Orkes dorong arti Ordo. Habis good. Kalau nanti gue mentok jadi artis penyanyi dangdut terkenal, gue alih profesi. Jadi manajer artis penyanyi dangdut. Lumayan kan? Udah dibayar, bisa cuci mata lagi. Itu kan idola mamanya Afdol. Bener nggak ya? Samperin ah. Selamat siang, Mbak. Selamat siang. Pasti Mbak penyanyi dangdut yang terkenal itu. Mbak Melinda kan? Bener? Kamu siapa ya? Bang Haji. Bukan. Perkenalan, saya Temon Irama, pengagum berat Mbak Melinda. Terima kasih. Terus, Mbak Melinda lagi ngapain di sini? Ini saya lagi nunggu calon manajer saya. Calon manajer? Berarti belum punya manajer dong? Belum. Udah sih, tadi lagi menyeleksi beberapa calon manajer. Kalau gitu, boleh nggak? Kalau Temon coba daftar jadi calon manajer Mbak Melinda. Boleh, tapi harus ada kriterianya loh. Apaan aja kriterianya? Badan tidak boleh bau. Harus pintar, smart, tidak bodoh. Terus matanya tidak boleh jelalatan. Terus penampilan tidak boleh kumuh. Dan yang paling penting, tidak boleh nilep hasil penghasilan saya. Oh, kalau cuma itu sih kriterianya, semuanya ada di saya, Mbak. Mbak Melinda nggak salah milih calon manajer. Bagus. Kalau gitu ke rumah saya dulu yuk. Boleh? Yuk. Sini, kunci mobilnya. Oh, Biar saya yang bawa. oh gitu. Kan Mbak Melinda artis saya.